Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon niya nga daw Biyernes na kita. Kadasig lang sa tiyempo naton Nobyembre 4 na tuig 2022. Aksyon Hotline. Hindi kita magkalipat sa aton siningag countdown, mayara na gid lamang sang 51 kadlaw ang nabilin bago magabot ang adlaw sa Pasko kag mayara na gid lamang sang 58 kadlaw ang nabilin para sa tuig 2022. Lapit na lang Pasko pero daw kapuraot pagid sa sitwasyon no. Kapin pagin nga ginagyan kita sinini Bagyo Paing siling ko basi kon hindi kita kabatyag sang mas merrier nga celebration sang Christmas sini nga bulan sang Disyembre. Aksyon Hotline. Apisan nga may batunon kita nga mga Pasko sini nga bulan sang Disyembre kon sa Pasko pero sa mga utod naton iyang tinasalanta o kon nadalahig naging biktima sang Bagyo Paing. That is another thing. No problema giniya nila ang pagselebrar bisan na pigado gihapon lipay kita kay madayon ginaya no sa gusto naton sa hindi pasalamat kita gihapon nga makalabot kita sa selebrasyon sang Christmas kag pagsugalaw sa bag-ong tuig. Aksyon Hotline. Mga ka-aksyon naton nga nagamonitor na via Facebook kag subong man na YouTube sa online nga presentation sa Aksyon Radio Bacolod. Thank you so much sa inyo padayon nga pagsakdag. Now sa mga ka-aksyon ta naman nga nagatutok na dira kag nagamonitor, feel free kag kabay pa no nga mapadayon ninyo ang pag-share kag pag-like sang tanan nga mga program sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Way labot nga consolation namon ina nga program diri lipay kami pakita nga ara kamo naga-share, ara kamo naga-like, ang iba nagapadala pa sang ila sining mga stars no at least bulig ina sa pilag ka mga program sang istasyon. Aksyon Hotline. Padayuna lang luwas sa magpadala sa mensahe nami ipagid ko ma-share kag ma-like ninyo ang tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod. Sa mga on-air listeners naton, ang iban way man internet connection pero kabalo kita gatabid na paagi sa ila pag-monitor sa mga transistor radio kag monitor sa mga salakyan. Aksyon Hotline. Aksyon ay tayhupon checking in until 9:30 kita karon iyang morning anong pilag kamadalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Oy, diklaging operation sang DRRI mo matapos nga ini ang ginrecommend kag nangin resulta sang evaluation sa meeting ni Mayor Albi Benitez na upod iya sa Task Force Baha. Ang Task Force Baha, composition ina halin sa City Engineers Office, DRRI mo, opisina ni Councilor Pausi, and other Bacolod Department heads nga may kabahin sa sining diklaging operation, tisubong hulap dagon ang ginahikot nga pagpanghawan sa mga drainage system as ordered by the mayor. Aksyon Hotline. Tisiling ko why gina problema, nami na siya, no? Pero kabalo ka, ini temporary lang ni nga solusyon No, hindi tanan nga tiempo after declogging mo. Sa tudod lang agyan ni ka mga dulo-dalo naman.
magtupa naman ning liwat nga ulan, sigurado ang mga waterways damo naman ni nga mga siltation dira o damo naman ini nga mga balas, mga sululudda, basura o the another naman schedule of declogging di ba? Action Hotline. Ang walang kamatayan na declogging operation, tigaling do hindi man ni kuan gid, hindi ni siya ang komprehensibong mangin solusyon kon problema sa baha ang paghahambalan. Action Hotline. Daw ginsugdan naman kuno sa Bacolod Housing Authority Office ang pagproseso, pag-provide sang loteng ihatag sa mga pila ka mga informal settlers nga mag-qualify no, para sa relocation site na dito sa araw sa bahin sa barangay Vista Alegre. Action Hotline. Pero ibaloon ta na karon kay siling diri ni Sir Aaron Baez, siling niya siging amon team actually ara dira sa Burgos lapit karon nagapatigayon sang declogging operation. Action Hotline. Ano pagid? Ma-update man kita karon sa kaso atong shooting incident sa negosyante nga tunaan sang iya sining nga kamatayon. Ang latest update may ara na kuno sang persons of interest or persons of interest nga ginatutukan ang mga otoridad. Sino bala ang may madalom nga kaakig o kung anong naging motibo sa krimen? Inanghibaluon ta paagi sa hepe sang kapulisan sa Police Station number 8. Action Hotline. Kay base diri sa pinaka-latest nga pagtutok sang kapulisan, do may nausoy na sila no nga mga nangin rason kag nangin motibo sa krimen. Pila ka mga malapit nga biyan kag nagakilala sa negosyante kag sa biktima nagpagwa sang ila sentimento. Nagapanawagan sa mga opisyales sa Bacolod kag kapulisan nga kun mahimo himuon ang ila sini nga trabaho kag masulbar ang krimen sa madasig nga panahon. Action Hotline. Ibaloon ta na karon ari pagid. Kahapon kundi kini umpisahan na ang distribution sang mga notebooks no o I mean sa mga school supplies. At least ang promise ng city nga ma-deliver ini sa pag-umpisa gid sang 100% nga full implementation sa face-to-face classes, nalabot ang target. No, that is a good sign at iko na nung promesa sa city nagatupad. Action Hotline. Isa pagid sa balantayan kay do may plano ang city nga nabungat ang alkalde nga do manghatag gadget aber kabay patani sa 2023 pag-umpisagid kay magasulod ng budget para sa Benitez administration matag na inakuntani no para man sa mga manunudlo. Action Hotline. Istoryahan ta na karon dugay diri sa aton sini nga pagpangalagad. May isa man niya nga nagpakilala abogada ho. May transaksyon siya kuno may buligan nga para mapagwa sa prisuhan ay sos ginaristo sa entrapment kay hindi magali abogada. Action Hotline. May gina-follow up man ang patrol karon niyang aga ginaluto pa ni subong sa patrol kay may isa di ka maestraho do sa lugar pa ni sang Iparedio Resilto dapit. Nano ko ni maestra ni nang kuan niya kuno sipa niya estudyante ay nano ini pero gina-check pala sang patrola dugay basi kung mayara kita update sina. Action Hotline. Abukusan mga detalye tutukan diri sa inyo palatuntunan Action Hotline sa gihapon diri kita sa Friday presentation November 4 2022. Action Hotline. Ayos no? Bantayan nyo lang mga detalye sini mga ka-aksyon diri sa aton sini nga pagpangalagad. Now, ang party update sa pagpatay sa negosyante pakaronan tay na kag ang report sa patrol lakip ng entrapment sining abogada. Naunahon ko lang ho kay actually kahapon wag kami nagkita ay dira ni si Richard kay pagpadulong naton dira sa Talatapan
no, sa Art Center sa Bacolod City National High School. Ang ara pa lang nagkahapon si Attorney Chu kag si Councilor Al Victor Espino and mga personnel sa City Legal Office kag iban pagin nga department, no, pero mga principal kahapon hapon na sila nag-alalabot na, no, kag di dito gin patigayon na ang formal nga turnover, pero amat-amat lang posible ang pagkuha dira nila sang mga school supplies. Ti at least ara na, no, dako ni nga bulig para sa mga parents, para dira sa mga estudyante kabalo ko nga bisan tinagumpisan naman nagligan ang klase pero kumo nga face-to-face na ginsubong, ang DepEd actually ma-require nga manadugang nga mga notebooks, mga pencil o mga lapis nga kinahanglanon sa kabataan bangon sa face-to-face na gid actual na meaning nga pag klase nila sa mga classrooms. Tikwan gid siya, no? Timely gini nga sa isang proyekto since can you imagine nga kung magbakal ka naman magkuot sa bulsa mo sini? Isang dugang nga mga notebooks nga mga requirements ng DepEd? O sigurado problema gina isang parent kung isalig pa na kag ang ginikanan pa magbakal na naman. Action Hotline. Baka mambal na ito nitindi man siya bastante. As in, nga mo man nga provide siyang talang kinanglanon. Pero at least may aras ang ginahatag nga programa pera dira. Kag at least nangin timely ang delivery. Kay karon kung mag-abot ni siya, karon kung dali na malang matapos ang klase, kundi ka useless na. Action Hotline. Pero ang isa pagid, siling ko gani, okay ni siya ang napanghatag na sumong kay at ara na ang school supplies. Nakamuno nagligad sa Mayor Alvin nga makamanghatag pagid sa mga gadgets. Kabay pa tani by next year sa bag-o naman nga budget sa city, makapanghatag, no? Online sa hotline. Ilaya sigurado pagid nga mayara kayuhan kag ini magabulig sa mga manunudloan. Joining us this morning is the principal sa Bacolod City National High School. We have Sir Richard Dilangri. Sir Richard, how are you? Good morning. Good morning, Action Art. Tagpalamati sa Action Radio. Good morning sa inyo, matanan. Salamat kid ba way na ko kapon da naka-courtesy call kag nakakita si wara ko actually kapon sa Art Center mo. Yan. Nga na-interview ko si Councilor Al kag si Attorney Chu. Galing kay silingkod do sa afternoon pagin patigayon to ang pag-abot sa mga principal kag ang daw turnover, no? Ano sir, amat-amat na ngagin panghakot sa mga principal ang mga school supplies nga dara subong sa imo Art Center? So, kagapon ti daw we learn nga ibang mga schools sa rin na dirigin schedule lang sa amon nga property custodian sa Division of Bacolod City. Ma'am Abet Malaga nga daw IPCS 1 to 3 pero basing ibang mga schools nakakuha naman kay daw ka ready naman sa ilang mga salakyan. Ang DRRMO sang syudad nga salakyan daw ready naman tong magpangdulong. So until today ang hatagay aga hapon for elementary ni Action Art. So we are very glad nga timely ang pag-deliver sini mga supplies kay makabulig ni sa aton mga elementary kay tinadumduman aton ba sang elementary makita kung may mga bago kita nga mga notebook do kalipay mo gid kag kung may bag pagid, no, pero yun pa kamaayo according sa city through Mayor Albi Benitez nga ang unod iya sang bag among ihatag nila. So mas maayo ini nga inspiration for our students kag nagpabati-bati makita gapon dito nga this is not the end but just a beginning sa support sang city sa aton nga mga schools. Kay kadamo sa mga kinahanglanon sa aton mga schools nga hindi mahatag sa national government immediately. Correct. So amo ni nga dako nga pagpasalamat sa aton nga local school board kaga sa aton city mayor naka-deliver sila sang timely sa full-blown face-to-face naton. Pero actually sir, ano man kundi nag-umpisa na ginman no sang November 2 and sige-sige tayo yun na ni bali ang mga students actually required man sila no kag mga parents kung why ni siya ang libre nga ipanghatag sang city bali mabakal gid ang parents no kay dapat mag face to face na ning full implementation may ara sila additional siguro mga notebooks na nga kinanglan o gina required sang school.
Di ka mag full blown kita action art, most likely kada subject isa ginaya ka notebook mo, no? Sa aton elementary, may mga different subjects man na sila kung notebook dira daw gidlain mo to nila gin-segregate to nila grade 1 to 3 kag 4 5 6. Okay. So may mga crayons man to kag mga coloring pens abi, no? So pasalamatan ina sa aton mga ginikanan action art. Pero ti kapon do na mundo naman ni Mayor Albi nga ti luwas abi sa sini kabalo ko damo paning support kamatag sa city kung hindi gid man directly ngalin sa kaban kumo nga malapit ang mayor sa presidente kag sa tigdikom sang DepEd basi madugangan no ang mga ginahinyo ninyo dira nga mga concern. Pero sir ato taning gadget no basi kun kaluyan blang nga next year mahatag man sa inyo da. At kung may mga gadgets para sa aton teachers, kung may mga tablets pagid, kay bisan face-to-face na kita, ang gadget siya, hindi na madula sa aton, kay ara na ginaya sa aton yung mga estudyante, and then pwede tiya ka download kag maka-asynchronous learning sa aton yung mga estudyante remotely. So kinahanglan ginagapon action art kag and then maka-lesson man sa notebook kung high school na yang pagambalan ha. Okay. Kay ting high school pwede na gid sila ka gadget o do pero even elementary perti naman ka sagad sila gani sa gadget sharing. Correct. Kag part na iyasang hindi na iyasang una hindi lang magsiling ka Facebook daw sa opisina ginabawal kay purukuan kala na. Subong part na iya sa aton communication kag mga instruction messenger ting Google ara man ng isa ka company ang Microsoft, no? So part na sa aton nga pag 21st century learning may mga technology na kung makahatag ang syudad dira atong interactive board nga ginambal ni Mayor so mas gid. And then, prote subong ang immediate nga nakita naton sa most of the schools sa kakulangan sang pulungkuan, pagpakayo sa mga classrooms, mga drainage system, kung matagaan ni attention pag sa atong syudad, so ginapakamayo, ginapasalamatan ng aksyonan. Yes. So at least napalabot mo pagi man kay Councilor Al Victor Espino ang dugang paginamag concern in particular dira sa Bacolod City National High School sa Richard. Oo, napaalinto naton kag si Ma'am Carmeli Bantog Psycho, Executive Assistant ni Mayor, kag yaman nga first cousin I think, no? So naghatag man sa iya nga full support sa ginpatuhoy naton nga request sa iya action art. Wow, very good. No, at least ang aton malang diring at the end of the day, hindi niya masarangan sang DepEd mo. Although nga siling ko gani dapat dito sa nasyonal at tubla ang ginpain nga pundo to nga para sa paniktik para sa Intel funds to sang DepEd. Tani gamito na lang to anay sir sa kinanglanon subong no. Amo gani action art kinako kay nakabagay para sa aton nga learning sa subong nga tama gyud sa kulang kay ang nature bla sa aton nga mag-request ato sa DBM. 1 to 2 years ina siya kay gaston pa na yang mga tuig maabot kun narain man andar na diriya si Dalumti ano na karon pag-learn sa mga estudyante kung ka delayed so ginatudloan kami nga we will find stakeholders mga donors pero may mga limitations sina kay kada tuig amo man nagyapon mga stakeholders kag donors sinakantuan mo yo most likely correct may mga limitations na inang mahatag nila ang ginaayo ginaton permitted to kag ginalabi gid sa aton nga Alliance of Concerned Teachers nga increase budget in education kay sa subong kung sumahon mo ng 800 billion plus nga national budget naton sa education, mga 3% lang sa aton gross national product o gross domestic product. While other countries are spending mga 6 to 12% sa ila gross domestic product, yung aton yan nubo kayo. So meaning, bisan ano ta nga pabalo nga mo ni mga proyekto naton hindi na naton masalangan kay kulang ang kwarta mo bottom line permis ang problema diri kwarta and then nag-increase ang population naton sa estudyante sa una mga 21 million subong 30 million na so meaning kinahanglan i-increase ang budget and then increasean man naton ang hiring sa teachers kag support staff
para nga daw medyo magaganagan, mag-focus lang aton nga mga teachers sa inside the classroom. Aha. Pag kung pwede, buin-buinan ang mga ASAP lang ang mga reports kay require sa aton nga DepEd, and then mga programs and projects lang daw ginakaabalahan permis sa mga teachers. Kung kisa, biyaan nila kadali o kung basi dugay-dugay man lang classroom, kag dito sila magtuto kay i-evaluate na. So, amo nang aton nga ginapanawagan permis sa aton nga Alliance of Concerned Teachers Action. Sige. Hulaton niya, kabay pang mga wish ninyo kag gina-request nila ayo from the local government up to the national government, especially sa departamento sang edukasyon, kabay pa ma-provide ini. Kag atong mga pagpaniktik nga funds no sa Office of the Department Secretary, sang DepEd kag subong man sa iban pagini sa DepEd mismo gamiton na lang tutan niya no sa mga projects nga priority para mapa-improve ang education diri sa pungsod Pilipinas. On that note, Sir Richard, salamat gid sa time. Thank you very much, Action Art, kag sa Action Radio. Thank you very much. Action Hotline. Si Sir Richard Ilangrim, principal dira sang Bacolod City National High School. So amat-amat no kay ginpagkamaayo na lang nagabulig man ang DRRMO actually dira nga service nga madala ni sa mga schools kag didto na lang i-distribute. Tiway gid problema, okay na siya. No, kay at least kinanglanon niya mo, can you imagine sila mo gambay malang na siya nga bagay, pero kung ikaw ang trabaho mo subong ang imo income mulustuhan malang sa kalanon nga ginakinanglan sang pamilya, hindi mo na way ka na sang budget ng inog bakal kung i-require ang bata mo nag-eskwela sa public school sa elementary sang additional nga mga notebooks. Timely siya at least sa pag-umpisa pa lang sang 100% nga face-to-face instruction, ara na nagabot. Pero kabay patani, sa DepEd National, ito bala ang funds sa Intel funds, abe gamiton na lang na sa mga projects ka mga program daw nga kinanglanon for the meantime para nga mangin tayo yon ang implementation sini nga program. Pagbalik ta karon na update sa shooting incident, update sa entrapment operation, kag base mayara ng patrola parti sa gin reklamo nga maestra nang sidekick kuno ano ini nag-flying kick ano ni siya si Jackie Chan ay ina karon tutukan sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Action Hotline 2006 Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Anak,
Ano nang nauya ako magulang. Ay, siyempre, pigado. Tapos, kay, ano ko sila. Madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi. Hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permit siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. mo siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi si papa subong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwari sang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot lagi daw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos ulit Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung kisana ano nang nauya ako magulang ay siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo busilingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard.
When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang binsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. kuan sa nga mga ayo sa ginubakal simpur kay ini ko pasig siya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay pasig kaluyan mangitakan ta idea nga makasimpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra
Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi mo pang malawagan kay kadamo mo na si maintra. Ningko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Ti amo na guro sir. Madamo gid salamat sa inyo mga duwan muna. Kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa baton, paghatag sa paglaog. Sa maulamon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, pagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to palala na lang sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iba nga mga sintomas, pareho kay Sir Fernandini Nanding Quadernal, Senior kag Nunoy Quadernal, Junior. No, good morning dira sa inyo karon iyang aga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Morning ladra sa tanan nga mga taga-DAR sa Moises Padilla nga nagamonitor subong nga aga. Halungin nyo dara ara si Manong Efren Tantoy Tan.
Muning pariente ko nga gwapuhon. No? Kay nung Efren, tantoy-tan, nung Efren, mga agad sa imo, halong kagida, no? Kay Manang Badid dira sa may Barangay Robles, sa Banuasang La Castillana, no? Tagadar dao sa Moises Padilla, ang pariente ko alungin yung gida, ha? Sige, thank you gida. Parinuel Zambales, nga nagatamyaw dira sa kay Choy Rizal sa Fiesta Homes. Morning sa inyo. Thank you, Gid, for listening. Okay? Kay Federico Atanuso, morning man kay Francis Supersticioso kag Iriman Desiderio. Okay? Ara man sila ga monitor si Smag sa Kalam. Ari man nga ala niya nga Mary Grace Maldita Rituya. Good morning. Salamat gida sa pagmonitor kay classmate ko Renato Torres. Morning man kag Zinaida Sibata. Im de la Paz Torco Jongko. Okay? Kay Roger Morgalino. Grabe nga ala niya. Roger Morgalino Lanza. Good morning, man. Action Hotline! Ara man si Red. Ano ni siya pagbasa? Battle. Sige. Daisy Tiham Chusima. Thank you man, Wating Villanueva. Wating Villanueva. Okay? Thank you gid sa inyo da. Pakarunan ta ini ang update. Way pagid subong luto pa to sang patrol. No, partitioning reklamo batok sa teacher. Then hatagan ta ni tempo no para mausisa tagid mayo bla. Ining balita da no sa Northern Negros. Pero ang update bala sa tong paglutang sa kay Jerry Gasindo sang Barangay 40. Actually, mo ning ginatutukan subong kay bisan ang mga malapit no nga mga kakilala, mga classmates, ti may ara na singin pagwa nga press release, no? Panawagan justice for Jerry Gasindo. No? Sang iya sining mga batchmate, no? May mga panawagan sila actually. Grabe ini. Ang ila panawagan iti dapat matagan gid sang hustisya ining sahi sang krimen. Pero pakarunan tayo na kay Ari sa aton nga linya ho, i-check ko na ni Ariel lain naman ni lain naman ni siya yung balita ni kay ang station number 9 do may nagreklamo da nga batok sa napakilala kung doon ang pakilala nga abogada pero sang gin-entrap siya hindi gali ay nano ni man. Ariyo, i-check ta ni bala nanong balita ini. Online sa hotline. Joining us this morning ang hepe sa police station number 9. We have Captain Rondel Tapang on the line. Sir, magandang umaga sa inyo. Kumusta ho kayo dyan sa barangay Sumag po sa Station 9? Yes sir, may ngaga man sir. Kasi sa ating mga Action Radio. Nice. Thank you for having you this morning. Pero, Captain, ano ho nangyari dito? May isang nagpakilala daw na, I understand, abogada daw ang profession at inireklamo. Pero, how true is the report na nagkandako ng entrapment tapos na-discover hindi pala abogada? Yes, opo. Kahapon, naging successful pong ating entrapment operation sa isang suspitsado nga nagpakilala nga isang abogada na connected po sa Hall of Justice against sa biktima na yung biktima natin na may isang parlor dito sa Sumag. Sa backgrounder pala sir, bali last July na kay nagiging nagiging customer nagpariban. Then nabalaan niya ni yung ating ang ating biktima ni nga may ang partner nakapiit sa loob ng bilangguan diyan sa BGMP. Okay. And she promised because identify siya na isa siyang abogada na kaya niyang buligan. Wow. So in return of money. Then may na nindrop siya ng mga pangalan nga I will not mention na government official na muna kuno ang magbulig, which turned out na hindi naman talaga totoo yan. Ginagamit niya lang. Okay. So initially last July na humingi siya ng 5,000
Kaso lang hindi kaya ibigay ng biktima natin kaya nakapagbigay ng initial na 1,000, no? Aha. Then finally may mga exchange of conversation sila through sa messengers until yesterday na muna abi nangayo gid sa isang dako nga amount nga 30,000. So amuna nga na ano siya wala man siya amuna kadako nga amount amuna nagadangop siya sa police station 9 para magpangayos ng bulig. At agara naman namin pinaghanda namin ng entrapment operations. We prepared for that operation. Nag-prepare man kami ng amuna certain amount na it's not real money, you know. Then yung gusto ko mga tao ko, actually nagtawag muna sila sa bago pumunta, loudspeaker pa na magkikita sila sa ganong lugar. Dito sa Sumag. Then yun na, pagkanto sa atong biktima, hand over niya yung sobre na worth 30,000, no? 1,000 ang original, 29 ay fake money. Then muna launch na namin yung entrapment at successfully na-arresto po natin ang suspect. Pangalan na isang abogada wherein upon verification wala po siyang pakita at saka siya mismo nag-deny na sa lawyer. So modus pala ito, modus gali ni Captain, no? Kag ti anong kaso yan nga tubangon, sir? Extortion, usurpation. Gina-prepare na namin ngayon for inquest proceeding, sir. Sir, if you may, may no o sino ang pangalan sining suspect? Yes, ang suspect ay kinilala si Johnny Lee Lacson, no? Johnny Lee Lacson, taga dito sa Sumag man, residente man sa Sumag. Ay, si. Ang kuan niya homosexual na gina-target ni biktima ho, no? Yeah, LGBT community, grabe man. May partner kasi siya kasulukuyan naka-detain sa BGMP. Muna to sentensyado naman yan eh. So hindi niya may diyan, kapin pa kung sentensyado na. Doon na sa Court of Appeal na sana yun. Kasi lang siyempre hindi ka naintindihan ang procedure. At nangako maning abogada ni siya nga mabuligan niya. Siguro may baka sakali siguro na hindi niya mabuligan. Yes, sir. Anyway, congratulations sa inyo and sa team mo. Thank you gid for the time ginatag karon nga morning, Captain. Salamat din sir. Kung sino pa gid nga may mga nabiktima naman sini nga persona. Actually may ari kakadto di karon nga mga taga Diriman. Na disimodus man involving money man. So ginapakadto ko lang di sa police station 9 kay Ikikater 9 para mapailan pa natin additional complaint sa fiscal office. Yes, sir. On that note, Captain, salamat gid kag good morning. Salamat sir at maayong aga. Action Hotline! Kung di ka abogada, hindi lang magpakilala. Kung modus mo, hindi gid sa talang nga tiyempo nga buenas ka, may tiyempo gid nga madakpan ka. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Paano mo pangingitiin ang damdamin? Lutuan mo. Paano mo patatatagin, pasisiglahin? Lutuan mo ng may pagmamahal. Maggi Kusina Serye. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mga kwento ng buhay, pag-ibig at pagkain sa isang kusina serye na handog ng Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, ang nagmamahal at mamagi, ang nagmamahal, ang nagmamahal at mamagi. Kung ang lahat ay nagluluto na nagagaling sa puso, ang sarap ng buhay sa mundo, ang nagmamahal, nagmamagi. Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Sa mga nagbabalak at nag-uumpisang magnegosyo, ang kadalasang ideya na naiisip nila ay food business dahil basic necessity daw yon. Subalit, ganun lang ba kasimple yun? Tunghayan po natin ang isang halimbawa sa karanasan ni Fredo at kung ano ang naging papel ng pagkaing niluto ng may pagmamahal at ng Maggi Magic Sarap. Meron nga bang magic formula upang maging matagumpay ang isang food business?
Malalaman natin ang kasagutan sa pamamagitan ng isang kwento dito sa ating dulang Magi Kusina Serye. Bakit, Agnes? Ano nangyari? Ang daming natira sa niluto mong pansit, oh. Ewan ko, hindi ko nga rin alam kung bakit nagkaganon. Eh, ang bilis na ubos ng tinda natin kahapon, di ba? Ilang oras lang. Sold out na. Kaya nga pinadagdagan ko sa yung luto ngayon, eh. Kaya nga nagtataka ako kung bakit ganon. Wala naman akong binago sa timpla ko. Eh, paano yan? Anong gagawin natin? Hindi naman pwedeng initin yan para bukas. Hindi bale, may konti pa tayong panahon. Ibenta na lang natin ang palugi kesa naman mapanis. Ano ba yan? Mukhang mas malaki pa ang lugi natin ngayon kaysa kinita natin kahapon. Ganon talaga, Fredo. Nag-uumpisa pa lang tayo sa ating business, kaya marami pa tayong dapat malaman. Yun na nga eh. Kaya alamin natin kung bakit hindi nabenta ang tinda nating pansit ngayon. Bakit po kaya nagkaganon, Aling Marta? Sold out po kahapon ang tinda namin, pero biglang naging matumal ngayon. Ganon talaga sa umpisa. Ay syempre, curious yung mga kapitbahay natin, kaya sinubukan nila ang tinda mong pansit. Isa po kayo sa mga bumili kahapon ng niluto kong pansit. Eh ano po masasabi ninyo? Okay po ba? Okay naman, pero para may kulang eh. Hindi kasi yun ang klase ng pagkain babalik-balikan mo pagkatapos mong matikman. Yun po ba ang dahilan kung bakit hindi na kayo bumili ngayon? Ganun na nga. Nagtanong din ako sa ilan nating kapitbahay na bumili ng tinda mo. Masarap naman daw ang luto mo, pero meron talaga silang hinahanap na hindi nila nakita sa iyong pansit. Sabi ko naman sa inyo, pag-aralan mo ng mabuti ang business na inyong papasukin. Siya nga kuya, sayang. Bahala ko pa namang sumosyo sa'yo dahil gusto kong pasukin ng online selling. Eh, wala namang negosyong pumapatok kagad eh. Siyempre, trial and error yan. Kasama yan sa proseso na dapat pagdaanan ng isang negosyante. Kaya tuloy ka pa rin, kahit na alam mong malulugi ka. Naumpisahan ko na po ito. Kaya hindi na po ako maatras. Pero, siyempre, kailangan ko pong mag-adjust. Pag-iisipan kong mabuti kung anong adjustment ang dapat kong gawin. Sige Kuya Fredo, ayusin mo at kapag pumatok ang business mo, ay sososyo ako sa'yo. Hindi ka kasi agad nagtanong sa akin, Paring Fredo. Ha? Alam mo bang pansit ang specialty ng misis ko? Talaga? Paring Carlo? Kumusta naman ang luto ng misis mo? Masarap ba? Siyempre naman. Na-addict na nga ako sa sarap ng luto ni misis eh. Oh? At kahit hindi pansit, masarap ang luto niya. Ganun ba?
Ano ba ang sikreto ni Kumare sa pagluluto? Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Ang nagmamahal, ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso. Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anong lutuin, magical. At ngayon, balikan natin ang kusina serye. Handog ng Maggi Magic Sarap. Aba, masarap nga. Oo nga, Ate Agnes. Ibang-iba ang sarap ng pansit na ito kumpara sa niluto mo noong isang araw. Naku, sigurado ako. Magugustuhan ito ng mga kapitbahay natin. Ganun ba? O sige, bukas magluluto uli ako at dadamihan ko. Dahil malaki ang kumpiyansa ko, dudumugin ng mga customer ang ating masarap na pansit. Teka muna, Agnes. Ano ba ang ginawa mo? At biglang sumarap ang luto mo. Dahil po yun sa magic na sangkap na inihalo ko sa pansit. At yon ay ang Maggi Magic Sarap. At syempre, ang oyster sauce din ng Maggi. Maggi Magic Sarap? Kaya pala ganun eh. Parang ang magic. Biglang sumarap ang luto mo sa isang iglap. Kaya nga, malalaman natin kung papatok ito sa panlasa ng ating mga kapitbahay. Ang galing naman, Aling Marta. Ang bilis na ubos ng tinda kong pansit. Kahit ang dami kong niluto. Kaya nga eh. Ang bilis niyong makabawi. Masarap po ba talaga ang luto ko ngayon? Ay, oo naman. Gustong-gusto ko nga eh. Kaya congrats sa inyong business. Ang galing mo. Sinunod ko lang po ang payo ninyo. Nasarapan ko ang aking luto. Ano bang ginawa mo? At biglang sumarap yung luto mo? Unang-una po, ay niluto ko yon ng may pagmamahal. At syempre, gumamit din po ako ng magical seasoning. Ang Maggi Magic Sarap. Alam mo ate, kahit mayat maya akong kumain itong luto mong pansit, hindi ako mauumay. Oo nga. Hindi nakakasawa. Kahit araw-araw, okay lang. Basta ganitong kasarap. Kaya nga natutuwa ako dahil nadagdagan ng tiwala ko sa aking sarili. Ang sarap sa pakiramdam. At masarap din po ang pakiramdam sa bulsa. Dahil nag-boom ang negosyo namin. Yung nga lang, may bago kaming problema. O ano namang poproblemahin nyo kung maayos ang takbo ng inyong negosyo? Lumalaki na po ang demand. Kaya kapos kami sa kapital. Pati na rin sa manpower. Kailangan na ni Agnes ng katulong sa pagluluto. Problema ba yon? O di sige, tutulong ako sa pagluluto. May pera rin naman ako. Kaya willing ako mag-ambag sa karagdagang kapital na kailangan mo. Siyempre ako rin Kuya Fredo. Sabi ko naman sa'yo, di ba? So sosyo ako sa'yo at yung plano ko ngang pasukin na rin natin yung online selling. Yun kasi yung uso ngayon. O sige, pag-usapan natin at pagplanuhan ang bagay na yan. Hindi ko lubos maisip na biglang magbabago ang takbo ng negosyo natin. Ang buong akala ko talaga, mahihinto na tayo dahil sa pagkalugi. Kaya nga, dapat talaga hindi tayo nawawala ng pag-asa. Basta't sama-sama tayo at nagtutulungan, ay siguradong malulutas natin ang kahit anong problemang dumating. At ang business ay para ring pagluluto.
Dahil bukod sa mag-i-invest ka ng pera, ay mag-i-invest ka rin ng time at effort para mapagbuting yung produkto. Abay, kasama rin dapat sa investment ang pagmamahal at malasakit. Dahil ito ang magbibigay sa atin ng lakas at inspirasyon. Tama po yun. At ang nagmamahal, nagmamagi Magic Sarap. Kitang-kita naman natin ang pag-unlad ng ating negosyo. Maraming salamat po. At lagi kayong nandiyan para kami gabayan. Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Ang nagmamahal, ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso. Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anumang lutuin, magical. Ganun daw sa negosyo, walang kasiguruhan. Merong umaasenso at merong ding nalulugi. At ang masarap at masustansyang pagkain ang siyang susi para maging matagumpay ang isang food business. At dito natin maaasahan ang isang mahusay na business partner, ang Maggie Magic Sarap at Maggie Oyster Sauce. Siya nga pala mga kaibigan, ang magical pancit recipe na ginamit sa kusina seryeng ito ay matatagpuan sa maggie.ph. Maraming salamat po. Kung lahat ay nagluluto na nagagaling sa puso. Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world class. Tuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Action Hotline. Action Radio Philippine Standard Time alas 9:15 na. Last and final stretch sa aton nga pagpangalagad na karon iya nga morning, grabing tiempo tado ginahunos lang. O kayo ba taas bukid? Good morning mandra. May lang nga pag monitor. Pakarunan ta naguro ang update niyo kay do ipit gid ang tiempo ta parte sa latest nga nagwa ng investigation sa police station number 8 ang kwan nila no ang investigation kag paano nila ini sabton ang panawagan karon no sang pila ka mga malapit kapin paginining mga classmates or batchmate ni Mr. Jerry Gasindo nga nangin biktima sang paglutang parte ni sa kwano sa kaso ba ng pagtero nga moving target maning victim dira sa area sang station number 8 no ginakuan nato ni hulat ta ang pag-akto sa mga otoridad kinabutang diri sa ginpagwa nga pre-statement sa mga batchmate ni Mr. Jerry Gasindo. We demand that this death will not be another statistic in the countless unsolved assassination we've had in Bacolod, which just lends impunity to these murderers to go on a rampage and commit extrajudicial killings. Now, tilang tawon ta niya, kay ang ila panawagan diri nga ti dapat ang aton opisyales sang city hindi man dapat nga magpatumbaya sini, no? Dapat aktuhan kag ang mga authorities kini kay tila mo damo naman actually may mga abogado gani nga mga nagkalatumba di sang unan till now way gid tumatagan
hustisya. Action Hotline! May mga barangay official man nga ginpangtumba dis Bacolod, may kapitan, may kagawad. Until now, why man madakpan ang perpetrator? Action Hotline! Diya mo na, nga siguro this high time kay total sa itong nagligan ng administration, butang tapano, kapin pagid kung drug-related cases or incident ang nagkakalanabo. Sa una, yun namambal ka. At yan, na, may drug-related na mga issues sa sinang victim do. Do inablang sa una, yung last administration, do makambal ka na yun at yan, na kay may issue partida no? Sa drugs. Kag daw ginangot ngalan mo sa drugs. Siguna ko matumba ka nga daw drugs ang imo kaso. Guwa mo, thank you. Action Hotline! Ti subong dulain naman ang direksyon sang Marcos administration. In fact, siling gusto gani ni President BBM ngati may mga rehabilitation program, interventions ng government, tilang tawon ta niya. No, kay amuning pinaka-latest no nga nagingagaw sining 2022 nga kaso di sa Bacolod City. Action Hotline! Sige. Maibubo ko lang ni Guru Action Eden kay standby da. Kay basi may ngagaw to pa man ni ang gin kadtuan special assignment sang patrol. Ma-post lang ko for some commercial break para mapabuyan ko niyo para makasulod ka karon Action Eden kay standby alas 9:18 na. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. balik, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result niya. May si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko. Bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkiko kay basis ko. Nadala, nagkik kami nga. May pamangkot lagi daw. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulang ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulang ka lang, kung magklase di? Kung sana, nang ako makulang. Siyempre, pigado. Tapos, kay, ano ko sila. Mandisurbo ko sila bilang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi. Hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit. Tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos, ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita. Kay isa blurred man ang cellphone niya. Mga ginagamit ko siya, wala sa nakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may Standard time. Now, ari na sa ito nilinara na sa toy. Kay katuan ta siya akson ni Dinabuso on special assignment. Ano tabo niyo? May ginareklamo diri maestra kuno niyo kun maestro. Nagpangarati ko si estudyante, ano ka matuod ini man? Patrol Reports! Ikatuan on special assignment sa patrol sa Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden, din ini nga lugar, kag ano gid ang natabo Aksyon Eden? Good morning, Action Art. Kaya sa tanong nato ni Action Live, kita nag-report dili sa may syudad sang Silay. Actually, ari kami sa may police station. Bangod nga diri kami nakakitanay sang nanay ni sang ginaligar estudyante, grade 4 student. Ginaligar, sakit, gin hambalan sang malain nga tinaga sang teacher niya. Pero ari, upod ta mo, Action Art, hibaloon naton, palihog lang ko na kay Action El Rey kung makita yun ang aton sini Facebook Live. Ma'am, good morning. Live ko sa Action Radio Bacolod with Action Art, tay hupon. Ma'am, firstly, ano gani imo ngalan, ma'am? Catherine Pabuaya. Catherine Pabuaya. Ma'am, pwede mo ma-istorya sa amon ang kung saan unin natabo ang inaligar pagparakit sa imo bata kag kag specifically ano to ma'am nga oras kag anong ginatabo, ma'am? Oo. Nang bali last period nila sa aga, MAPE, tapos nang bali ang sa bata ko natabo ko na doon manugbuhi na siya. Ano nga adlaw, ma'am? Nang October 18. October 18. Sa Dingal Eskwela bata mo, ma'am? Sa Silay South Elementary School. Tapos ang pagpuli niya nagambal siya sa lula niya nga hindi sa mag-eskwela. Tapos nang bayan man lang siya namo, di nga na mo wala siya bala mayukibo. Gara sa saygad ka pungko, nagasalpon sa. Tapos ang maglapit na wala ng balkon nang mahimos na siya bala kay wala mabalik na siya sa eskwelahan. Wala gid saya nagano kay gambal sa hindi sa kuno mag-eskwela. Tapos sinapamangkot sa nga, tapos namuto sa nagmuno sa sakon nga magi nang patawag ko gali ni ma'am mga advisor niya. Tapos nang i-chat ko si ma'am niya nga ma'am nang ginapatawag mo ko kuno bal niya. Oo, kay ginapatawag kami kuno nga ginikanan sang MAPE teacher kay may sala sila kuno nga naimo. Sige, makopangusisa sa maestra. Tapos nang hambal lang maestra nga do may ginhimo sila kuno nga sala ni sa kay ma'am kag nagapatudloanay sila. Sige no sisa ko man ang bata ko. Nang hambal niya, ang classmate niya kuno naghambal kay bali siya
ang MAPI teacher, permi balang hambal sa mga estudyante, ang ay nang laway ko balang batasan, strikta ako ha. Siguro doon mo man ang kasulod sa pintal ng mga bata. Tapos, ang kasmid niya ng lalaki na hambal nga, ay isang mata ko galing ng hambal nga paborito ko na bilang teacher kong subject si ma'am, ang mati. Sino name teacher ganit, ma'am? Si Ma'am Maria Lourdes Panes, agang math ko na bikag English. Tapos nagsabat na ning isa niya ka-classmate nga, ay hindi, kay Laway, nabalabatasan si Ma'am Kalaway. Tapos ang ako naman nga bata, siyagang classmate niya nga bayi, nang nanugid si Ma'am, nga Ma'am, nagambal bila siya mo niyo nga, laway ka ko. No, bali mo lang kinyang relay nila kay mamula sila kay nagambal nga laway ka bata. Bali na gin-relay lang yung ma'am sang bata. Ang hambal sang classmate niya. Nga laway batasan si ma'am kag laway. Okay. Bali ang gin-relay niya lang kay ma'am laway. Ang mulan siya nagambal nga laway batasan. Ang mulang Diyos. niya. Guwagali sa to may maritis sa school. Nagwa si ma'am, nagkadto siya sa advisor, ginpabalo niya. Tapos pagbalik niya, nagasunod ng advisor. Ay dapat ang advisor, ginayang masturya sa bata, ipatawag kami yung giniganan. Pagbalik sa MAPI teacher, nakita gid sa advisor na yung kapta niya sa kwelyo, do ginliab niya dala butong sa pulungkuan. Siyempre, persado siya, ay kadako siya mo. Ano man lang ng kadakong bata man. Nagupod pa ba lang bangko, pati nang ginamo niya butong. Tapos yung tiklod niya kag yung sipa. Sabihin niya sipa mo. Sa tiil. Tapos, nakita mismo sa advisor sang bata mo. Ang mga classmate niya nakakita. Kay si ma'am niya, doon na siya sa natabo. Kay gabi, singgitan sa maestra kag nang ginsipa niya tablang lanisa sa advisor. Tapos na, ang bata ko, hambalan niya nga agi ka, kay yung kapanugid, agi na. Tapos samtang nga ginakapagawa niya sa classroom, ginakapta niya sa kwelyo ang bata, ang ginasigi bitin, nagsigi hambalan niya agi ka, samtang galakat. Ginabitin niya, ma'am? Ginabitin niya. Actually, may mga misla nga nanugid, nga ginasigi niya bitin. Yung bata, birthday na ang kulba, mo ginang pinakarason, kung bata nga, hindi na siya magswila, kaya huyan din siya kuno. So, halin October 18, ma'am, pasubong wala kay eskwela mo bata. Ilang bata. Tapos, nung natabo, gindala niya to sa isa ka kwarto. May 3 man to ka maestra nga naga-computer. Baling mga misa na baguhan na mo. So, faculty room, ma'am? Daw HA room nila. Tapos ito, ginhambalan niyang bata nga ng basura ka, utok, animal ka, ng yudipo, saka mo ka na. Ang nakon ko padako naman siya, nang muna ko nung yatudlo naman sa balay. Tapos ginhambal niya kang bata. Nga, hindi ka manugid sa ginikanan mo, nga ginanota ka. Ganyan, yung ginabatog ba? Niya pa bala nga, gusto proud ko sa blago. Siguro isugid niya, ginang na siya. Naduwa mo na gurong ways ang pagdisiplina niya. Tapos, nang makadto kami na tanitang hapon na, isang gambalang advisor nga buwas na naman kay wala na siya. Pagkaaga kami nagkadto ng October 19. Pagkadto na nun, siyempre nakita niya kami po ng bata. Kaya bilang kung may bisang gamay nga pag hinulsol, may ara siya. Dapat siya una nag-approach sa amon nga, ay ma'am, amon ni Galibiyong natabo sa amon. Wala, yung tulok niya pa kami masakit. Pagka 19, nagalimang din kantoan yung hindi kami dapat Lawig nagali ba? Bala, magnarekta kami sa principal's office. Makadto kami na isa classroom, kadto naman advisor. Kaso siya tugali ang kaklase. Kaya musugin tulok niya kami masakit. Tapos, yung sika niya pang bata nga, ikaw yan nga, wala ka nag-eskwela. Do, common sense na lang bala nung ginimo. Ara ka na, ma'am. Ara ka niya ginikanan. Pero nagpakalma kami. Ang magaling iban, kung kami siguro, basta kung ano na nang nahimo nila. Kasi ambal namin, i-agyo namin sa legal. Hindi kami mag-iskandalo, hindi kami mag-eksena. Tapos, doon, nagbikta ka na lang kami sa principal's office. Wala tong principal. Ang teacher in charge lang ang istorya sa amon. Tapos, ambal niya, nang kay nakaseminar, ang principal, balik na lang kami sa Monday. Tapos ang pagka-Wednesday, isang hapon, nag-chat ang advisor nga, makadto na lang kami kuno Webes ang aga, kay makadto ang principal, kaging tawagan nila kay Loka seryoso, wala pang natabo. Tapos, dito, makita man sa principal's office nga, ang iya, bala nga, kumbaga pagkatubang sa mundo, tungkol na lang kaging patawag siya, hindi ba lang makita nga do may paginulsol or biskan bala sincere sa pagpangaya patawad mo lagi. Dito kami nag-istorya na galing kaya ang process ng eskwelahan, narab lang
Doon ka normal, lamigid lang akong sa principal's office, at nung nasettle na lang gidya nga, mag-sorry, okay na, doon muna bala. Tapos nagdusin siya, man kami sila nga, i-record naman ang bilog nga conversation. Tapos hindi dito, ginako niya magtanan niya nga hingin himo sa bata. Paghambal niya sa malayo, tigay lang magsipa, pagkuha sa Ay, ilang ginako, nga ginsipa niya kuno, pero hambal niya, bati, kuno bala samtang kuha niya ang bata, ginabit-bit, bati na iguan niya lang ang tiilam mo na, Pero ang advisor, nanugid, nag-chat sa ako na, una, advisor, hindi pa manugid mo, kayong hadlo, kayong advisor, yung yaw-yaw niya man, yung hambala niya man ang advisor nga, ikaw, magbusong ka, basura man, auto kang bata mo. Ay, klain. Na, noon na iyak naman. Amo lang ganin, behavioral na ginagawa ko. Ano na daang yung mama? May nakapol ko pamangkot. Mo ko first time nila tabo. May nagreklamo sa iya. Ma'am, damo. Tapos nang kandi kagapo, na na kami sa bombo. Ay. Amo damo. Pag ito nagwa nga mga nabiktima niya before. Nabiktima iba, yan pag-hit? Senior high school na still ko nung trauma. Dala-dala pa dyan po nila. Grabe man nga sitwasyon ni. Akson ni Den? Yes. Bali i-record mo lang siguro na ang Iloy kagkaroon ng mga additional sa udto na lang kido ipit na gig ko. Yes, good action art. I-record na lang. Grabe man no, ano man nga base hindi ano apelyido na ganit Chan, hindi man Chan ko konjitli no, maparinte nili. Sino ka nag na lang sa teacher, ma'am? Maria Lourdes Pan. Maria Lourdes Panis, hindi kali no, kag ukon kabalo ka ang nabalan ko karatista si Chan eh. Jackie Chan, si Lee. Hindi siya gali. Si Balo, dala na action art. Kaya actually, ari man sila sa WTCD, dili sa sila yung police. Sige kay para nga at least may mga update karon. Ang aton malang amo ni. Ngayon di tinaluyag ti kuan na full implementation sa face-to-face classes. So may sinipaay. Yan do sing una pa man na iya. Gani, man action art. So, na ganito, wala man sipay, linupad lang eraser, tani. Lain kong blackboard lang malupad siya mo kaya sigurado kagin thank you kagina. Sige kay ipit ko. Sige, action art. Live reaction sa City Police Station. Actually, hindi na po. So, una, sa balita na sa action sa Bacolod, Action Radio. Karon na, no, kay saud to para may tiempo sa Action BBB program para ma-istorya pagid sang lubos ni Action Eden kag ma-interview ang ining Iloy no kag mismo ang natungdan nga maestra pero for me ini-initially pa lang ni initial pa lang nga nabatian ko ning palayag aligasyon ni sang Iloy ti sa maestra ma'am pero ako ako matuod ning aligasyon nga ginabalan kalaw ay kabatasan kay ikaw managambal kuno nga laway kabatasan kag galing ba sin offense nga ginabalan sa literal nga laway amo tuguro nga daw na mikon siya hindi maguro amo na yang mang bastidyar kay mo ya no mang sakit ka pero lang tawon ta na karon bantayan no ina sa Action BBB program ang dugang nga detalye. Action Hotline. Why na ta tiyempo diri sa aton sini nga pagpangaragad sa Action Hotline program diri sa Biyernes nga presentation no ang mga nagpadala sa mensahe sorry gid nga hindi ko malabutan na sa pagbasa. With Action Oliver Pason sa technical side, back up si Action Elry Dutilios kag Action Dorel Cabato. Kung naman Action Artay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio!